Dorngx naaiv mingh mbuo baaux diuh ndau wuov Christina caux nyei ndau wuov Yaux nyei nzung naaiv mbuo, yie mbuo ndau wuov choir group yiem naaiv Nazarene Church naaiv, yie mbuo baaux bun taux Yaux se wuov tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo i hmuangv yiem naaiv jiex mingh wuov douc bun mbuo yietc liuz maaih baengh orn maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv oc. A'hneiv nyei. Ndau wuov yie mbuo, naaiv nzung naaiv yie mbuo wuov lorh nzung yie mbuo daaih naaiv mv nangc njang lorqc haaix. Hnangv naaiv ninh mbuo nyienz daaih gauh njang deix nyei, se daaih maaih daaih mv nangc njang nor mbuo tov zuiz mv baac se ndau wuov guaih muangx muangx duqv haiz nyei. Se mbuo yiem naaiv jiex mbuo muangx oc, yie mbuo guaih baaux diuh naaiv mbuo Tin-Hungh nyei nzung. Mv nzunc mbuo aengx maaih diuh, maaih diuh gorngv wuov, meih mbuo i dauh. Thank you. Congratulations, Yao and Christine.